Ngarang numidang wairam ikang khanghodana masing yamdaba Assam Rifles personnel amadi CRPF na sekmai asigi manun chanba kautruk khunbu koisilakpa horakpadagi khun asigi maira paibi singna thoraktuna akan mamongda mungnakre thodok aduda haktengnana yauruba maira paibi ningthauzam binana hai khulai matik chana paiba kuki militant singna ngaihak leitana bom nongmai kapsanjana khun asida ngaihak leitana awasai theng piduna lakle awasai theng piduna laklaba fawba khangduna leiriba asigi mathakta masing yamdaba Assam Rifles amadi CRPF laklaga lobukta paiduna thamba Charu iku singmei thaba horakpadagi leikaigi mera paibi singa mungnakhibani lengak pairiba singda wahang hangladuna mahakna hai ngaihak leitana kautruk amadi thangnana leiriba khul singda itattatana kuki singna landarakle ching mathakta kuki singna lepa leitana bunker chanchilakpa asidi lengak pairiba singdi mittang baga pangkhak oire lauthok ni khangdre aduga kautrukta icha singna khungakliba asidana itattatana Assam Rifles na combing operation tawriba adugumna kuki singna mathakta leiriba sing asi hana combing operation tobiu Sports University sangnaba army mayam thamjinbadagi army na tawningbata tawraga leiriba ase lengak namting sangbiu madun natrabadi kautruk asi maitei leiba ngamgadaba mandre haina mahakna makhatana phungdoki Cingthakta kukina akhoi bu lantadana kautrukta isa isuna lamdam sibu ngaktana leiraga sibaw ngamtadana isa isu sing mayam sing leiraga cingthaktana kuki mayamna pangkar sadana kautruk haiba lamsida lan thoktana lanjau thoktana asudamna leibasida ubitramane cingthaktagi pangkar di lokthopitana akhoi gi kautruk haiba lamdam sidadi maitei haiba khunjidadi leiranu haibara sargar sidaso ai sima hangjeningi aduga Sport University sariba Anthony hariba sar nangondaso ai haijage nangna thika tawbadagi nangi phagani hairaga nangna army mayam thamjinbadagi kautruk aiba khungangsidadi army mayam kumtharaga makoina tawba khudong chaba mayam lobasida koidi kiba ama yaure maira pai bisi leiba ngamtre tanbada aso apan kayam so leire masi sargar na amute yengbiyo akhoi gi kautruk aiba lamdam se muthatlage haina khanmirabra kuki haiba lamsina mathakta pangkar sadana pom to katana asuk yamna wadana leiribase sargar makai ubiraroitra sargar sibu kari haina khanmirige asimatang lokthokpiyo akoina haije